وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر ما مضى يا واسع الكرم. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Innal hamdalillah nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. Al-ayah amma ba'dah al-mukarramun wal mukarramat, para segenap dewan asatidz wa asatidzah, para pembimbing, para pembina, pendiri majelis taklim dzikir sholawat nariyah dimanapun beliau berada, apapun aktivitasnya. Ibu Waliul Mar'ah, Ibu Amanah, dan juga segenap jajarannya yang sangat kami banggakan pengabdian dan pengorbanannya. Santriawan, santriawati, jamaah zikir sholawat nariyah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, yang senantiasa diberkahi dan dirahmati Allah. Dan juga segenap tamu undangan dari berbagai jamiah, Demak Beramal, Nurul Ihsan, Ikadami, Sahabat Dunia Akhirat, Hasanah On Air, Sa'adah, Darus Syafa'ah, Faskat Permupota, dan juga Al-Barokah atau yang mewakili, yang hadir di aula zikir nariyah pada malam hari ini yang senantiasa diberkahi dan dirahmati Allah.
dalam rangka ngrawuhi dakwahipun Sohibul Dakwah atau Sohibul Hajat menika hajatipun Ibu Emi Ami sekeluarga, dalam rangka tasakuran milad putrinya yang bernama Jessica Febrida Faizah yang ke-15 tahun. Semoga sehat selalu, menjadi putri yang solihah, yang berakhlakul karimah, berguna bagi agama, nusa, dan bangsa, dimudahkan dalam mencari ilmu, dimudahkan dalam meraih cita-citanya, dan sukses dunia akhiratnya. Amin ya rabbal alamin. Dan juga minta doa untuk Ibu Emi pribadi, semoga diberikan umur yang manfaat, barokah, dilancarkan rezekinya, diberikan keistiqomahan ibadahnya, dikabulkan semua hajatnya, dan semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Juga minta doa untuk guru-guru beliau, semoga diberikan kesehatan, keselamatan, umur yang manfaat, barokah, dilancarkan rezekinya, diberikan istiqomah ibadahnya, dan semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan juga minta barokah doa untuk keluarganya yang lagi sakit, Nenek Amini, Nenek Siti Aisyah, Bude Kemi, Bude Biyah, dan juga Pak Dikeni dan Pak Diyadi, semoga diangkat penyakitnya, diberikan kesabaran, dan semoga sakitnya dapat menggugurkan semua dosa-dosanya, dan semoga bisa sembuh seperti sedia kala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan kita semua yang hadir di aula dzikir salat nariyah dalam rangka mengaminkan hajat daripada Sohibul Dakwah menika Bu Emi sekeluarga, mugi-mugi barokah ikhlas panjenengan anggenipun mengaminkan menapa ingkang dados hajatipun beliau, hadir nderek istighosah, nderek ngamini menapa ingkang dados doa khusus bagi panjenenganipun, mugi-mugi dipun dadosaken sababiyahipun kalian Allah Subhanahu wa taala menapa ingkang dados hajat kula hajat panjenengan anggenipun hadir wonten di kesenariyah, mugi-mugi diijabah lan dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, ketika kita berbicara ulang tahun, ketika kita berbicara dengan anak, tentunya anak adalah segala-galanya bagi orang tua, terutama menaruh harapan yang besar kepada anak-anaknya. Tak satu pun orang tua yang tidak menaruh harapan besar kepada anaknya. Maka anak yang kita taruh harapan besar ini tentunya agar betul-betul bisa menjadikan apa yang menjadi harapan kita kepada anak kita, tentunya ada beberapa hal yang seharusnya diberikan orang tua kepada anak. Ini menika gizi pada anak adalah doa dari ibu, doa dari orang tua kepada anak. Maka doa kepada anak ini menjadi sebuah gizi. Tanpa doa panjenengan, apalah anak. Anak tidak akan bisa berbuat apa-apa tanpa doa orang tua. Maka cintailah anak-anakmu, cintailah anak-anak kita yang sangat-sangat kita banggakan, dan selalu kudangen ya, selalu kamu dikudang roh Prabu dikudang ya, diunggul-unggulne, didadekno wong sing soleh solihah, sehingga gizi yang paling hebat adalah ketika sang ibu mampu mendoakan anaknya melalui milad putra putrinya. Seperti yang disampaikan yang dilakukan Bu Emi pada malam hari ini, ada memberi gizi kepada anak-anaknya, yang sehingga kita doakan sama-sama mudah-mudahan putri beliau dados dzurriyyah ingkang sholihah. Amin ya rabbal alamin. Maka dari itu jamaah yang dirahmati Allah, kemajuan zaman yang semakin era digital niki, maka tidak bosan-bosannya wong tua ngemutaken dateng anak.
Maka sampai kula niku nembe ngaos naminipun kitab At-Tarbiyah. Sampai wonten kitab At-Tarbiyah niku dipun sebataken bahwa setiap kitab itu ada pembukanya. Kata beliau pengarang kitab At-Tarbiyah. Setiap kitab itu ada muqaddimahnya, setiap kitab itu ada pembukanya. Anna likulli kitabin fatihatan, kata beliau. Sesungguhnya segala sesuatu itu ada pembukanya. Sampai pengarang kitab At-Tarbiyah menjadikan muqaddimah atau pembuka dalam kitabnya adalah mengambil wasiatul Luqman li ibnihi, yaitu mengambil wasiatul Luqman datang putra. Tabarukan muga-muga anak-anak sing ngaji kitab Tarbiyah niku oleh wasiat sebagaimana seorang Luqman yang dikenal di dalam Al-Qur'an. Wa idz qala Luqmanu libnihi, bagaimana dikenal dalam Al-Quran, Luqman selalu disebut dalam Al-Quran yang selalu memberikan nasihat pada anaknya, sampai diikhtilafkan Luqman ki nabi apa ora nabi kok disebut ning Al-Quran. Kenapa? Karena wasiat Luqman kepada anak manti luar biasa. Allah tusyrika billah fa inna syirka la zulmun azim. Jarene aja sampai bodoh musyrik, aja sampai menduakan Allah, aja sampai mensekutukan Allah. Inna syirka la zulmun azim, karena sebuah kemusyrikan itu adalah zalim yang luar biasa. Kenapa dikatakan zalim yang luar biasa? La iya wis genah ora ana sing iso paring apa-apa kejaba ming Allah. Kok ijek eneng wong nganggep liyane Allah dadi pangeran, itu zalim sing kliwat. Sehingga dalam kitab At-Tarbiyah itu sang musannaf menjadikan pembuka dalam kitabnya adalah wasiatul Luqman. Kenapa? Wasiat Luqman kepada anak-anaknya dikenal di dalam Al-Qur'an. Sampai berkali-kali kula mengemutaken panjenengan wonten kitab Tanbihul Ghafilin dipun terangaken, wonten kitab Sirajul Talibin dipun terangaken bagaimana wasiat seorang Luqman terhadap anak-anaknya sangat-sangat memukau kepada kita semua, apalagi di era zaman yang digital ini. Tentunya tidak bosan-bosannya orang tua mewasiatkan kepada anaknya. Dipun tuturaken wa dzukira anna Luqman al-Hakim lamma hadaratul wafat qala li ibnihi. Dipun tuturaken bahwa Luqman al-Hakim tatkala detik-detik sakaratul maut piyambakipun matur dhateng putra-putrane. Lematur bahasa luar biasa, ya bunayya la tusyrik billah, ning Qur'ane. Jadi Luqman Hakim niku selalu menggunakan bahasa ya bunayya, ngger anak ingsun. Kasiram ma usitu ka ila hadhil ghayah, kata beliau detik-detik hadaratul wafat. Wahai anakku, banyak sekali yang kuwasiatkan kepada kamu di hadil ghayah pada katoke mangsa iki. Wa inni la musika al-ana bi sitti khisalin fiha ilmul awwalin wal akhirin. Terkenal betul Luqman Hakim niki. Wa inni la musika wa inni lan sak temene ingsun iku la musiyati wasiat ka ing sira al-ana ing dalem saiki. Bi sitti khisalin kelawan nempakerti fiha iku ing dalam wasiat ilmul awwalina wal akhirin, ilmune wong dhisik lan ilmune wong sing keri. Ada 6 wasiat yang kuberikan pada sampeyan le detik-detik Luqman Hakim lamma hadaratul wafat. Luqman Hakim duwe wasiat dhateng putra-putrane, wonten 6 wasiat sing disampaikno dhateng putra.
Bukan hanya kita memperingati milad putra-putri kula panjenengan mboten namung ndonga tok, tapi wonten upaya menasehati anak-anak kula panjenengan ben dadi wong sing bener, ben dadi wong sing oleh ridane Allah. Karena kalau kita bicara bener ya anak iku ning endi to, Bu? Bener ya anak ya kapan anak napa sing dilampahi pikantuk ridanipun Allah, ya niku jenenge anak sing bener. Lah anak sing bener tentunya akan dibimbing melalui ilmu agama, akan dibimbing dengan agama. Mulane berkali-kali kula matur bahwa hak yang wajib diberikan orang tua kepada anak adalah hak ilmu agama. Maka kalau ada orang tua tidak memberikan hak ilmu agama kepada anaknya, berarti orang tua zalim kepada dirinya sendiri. Zalim pada anak, hakikatnya zalim pada diri sendiri. Kalau sering kula cerita dengan jenengan, ada banyak kisah ketika ada orang tua yang mau dimasukkan di surga oleh Allah Subhanahu wa taala beserta istri tercintanya. Tiba-tiba ada anak yang berteriak di neraka sana, di bawah surga, dia berteriak pada malaikat, "Malaikat, saya tidak ridho malaikat kalau kedua orang tua saya masuk surga tapi saya masuk neraka." Sehingga malaikat menjawab, "Lena, maukah kamu bahwa orang tuamu itu ngilmune jempol, ngajine istiqamah, hajine bolak-balik, umrah bolak-balik, poso ora tau jebol, sedekah gak tahu ketinggalan, donasi gak tahu ketinggalan, entah itu bangun masjid, bangun musola, bencana banjir, bencana gempa dan sebagainya, gak tahu ketinggalan orang tuamu, tahajudnya mempeng, duhane mempeng, witire gak ketinggalan. Lah kenapa awakmu gak rido nek wong mlebu swarga?" "Nggih Gusti. Nggih, kula ngertos nek wong ahli ibadah. Tapi kula dadi anak ora iso ibadah mergo tanpa ada bimbingan agama dari orang tua." Subhanallah. Ketika anak protes meminta untuk orang tuanya tidak dimasukkan surga ketika dia di neraka, ini yang saya katakan, ketika ada orang tua tidak memberikan hak wajib ilmu agama kepada anaknya, hakikatnya orang tua zalim pada dirinya sendiri, juga zalim kepada anak. Bentuk kedoliman dia sendiri apa? Kayak mlebu swarga mergo amale akeh, tapi ada satu kewajiban yang ditinggalkan, tidak memberikan ilmu agama kepada anaknya. Diseret Bu teko neraka malih. Gak sida mlebu swarga. Nah, maka dari itu monggo kita ikuti 6 wasiat yang disampaikan Luqman Hakim kepada putra-putranya inda hadratul maut, inda lamma hadratul maut, tatkala datang lamma hadratul wafat, tatkala wafat telah tiba di tengah-tengah Luqman Hakim. Yang pertama, awaluha Allah tastaghila nafsaka bidunya illa biqadri ma baqiya min umurika. Wasiat Luqman Hakim ning gone putrane, "Hengger, jangan kau sibukkan dirimu dengan dunia kecuali seukuran seberapa lama kamu akan tinggal di dunia." Yang artinya jangan berlebihan kejarlah dunia tapi jangan sampai berlebihan. Ukuran sepiro suwemu manggon ning donya, sekirane pesek ana waras sing nyambet gawe, ngoten niku intine. Artinya apa? Dilarang tulul amal, dilarang angen-angen donya sing terlalu berkepanjangan. Ukuran wae awakmu sepiro, nggo urip keluargamu cukup ya wis. Mboten kados kula jenengan saniki urip urung duwe putu, persiapan kanggo putu. Anak ijek TK jarene persiapan kanggo nguliahno anak, dong tekan kuliah tenan ya bingung tenan duwite entek. Tapi nalika anak ijek TK dinikmati, wong anak TK ki ya bayare urung patek larang, ora kaya lek anak kuliah. Tapi pun gak ada pemikiran anakku sing TK persiapan kanggo kuliah anak lah. Ono enteke lek pun ngeten iki. Niki program wong sing bodho salah, program wong sing tulul amal. Maka wasiatnya Luqman Hakim, Allah yas'alla tastaghila nafsaka bidunya illa biqadri ma baqiya min umurika.
Aja sampai kowe ketungkul karo donya le, kejaba kok ukur sepiro lekmu manggon ning donya. Sepiro suwene umurmu manggon ning donya. Yang pertama. Yang kedua, wastani ubud rabbaka biqadri hawaijika ilaih. Bapak gak perlu muluk-muluk lemu weling ning gone anak. Ngibadah yang pangeranmu kuwi ora usah akeh-akeh tapi ukuran sepiro butuhmu ning gone Allah. Dan ini bahasa orang tua yang bijak. Ubud rabbaka biqadri hawaijika ilaih. Ibadahlah kamu kepada Tuhanmu diukur sepiro butuhmu ning gone Allah. Nyuwun sewu. Kemarin di Hasanah sampun kula aturaken bagaimana sifat aulia illah, bahwa wal faqru ilallah fi kulli syai', segala sesuatu yang dihadapi oleh ahlul aulia, para aulia adalah butuh maring Allah. Sapa sing gak butuh Allah bendino, makane dawuh Luqman Hakim, ubud rabbaka bi qadri hawaijika ilaih. Wis nyembah pangeran kuwi ukurane rasa akeh-akeh, ukuran sepiro butuhmu datang Allah. Nyuwun sewu, selama kula jenengan urip mboten mungkin mboten butuh bantuan Allah. Soale kula jenengan urip mesti ana namanya nafas. Lah sapa wong ora butuh pernafasan setiap hari? Lho sing paring pernafasan sapa? Allah melalui malaikat sing golekno ngalor ngidul menuhi nafas kula panjenengan. Artinya selama kula isih butuh bernafas, selama kula jenengan isih butuh urip, berarti kula jenengan isih butuh datang Allah, yang artinya adalah jangan berhenti beribadah, ibadahlah secara kontinu, ibadahlah secara istiqomah. Maknane welinge wong tuwa nggone anak nalika arep mati kaya ngeten iki. Beda kaya kula jenengan arep mati dipikir kok piye aku bagiane Mbak Yumu kae sawah kidul, bagiane kakangmu sawah etan, kan duwe sawah, duwe apa? Nggih, mulane nalika arep mati iki mboten mikir piye kapeane anak, malah bingung ben sak karepe dhewe. Mulane sering kula matur teng panjenengan bagaimana am kuntum suhada id hadara yaqubal maut wa qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Nalika Nabi Yakub badhe kapundhut kali Allah Subhanahu wa taala napa sing diwelingaken dhateng anak. Napa sing dipesenaken dhateng anak. Sing dipikir Nabi Yakub dhateng anak nalika pun sekarat pati, nalika detik-detik hadaratul wafat, ya mbak emek takon le, engko lek bapak mati sing mbok sembah apa le. Nah, ini yang menjadi pola pikir wong tua kepingin anak dadi wong apik napa melih anak kula jenengan sudah hidup di zaman era digital niki, semakin kula jenengan lengah sedikit saja kepada bimbingan anak-anak kita, subhanallah kita akan menderita seumur hidup kula panjenengan ibu-ibu. Makanya monggo seorang Luqman Hakim wasiat nalika hadaratul wafat kados ngeten. Bagaimana Nabi Yakub nalika hadarat wafat Nabi Yakub piyambakipun tanglet dhateng putra lek bapak mati sing mbok sembah apa. Ini menjadi problem dalam hidup Nabi Yakub alaihissalam setelah wafatnya. Dia memikirkan anak-anakku kok isih nyembah Allah apa nyembah liyane Allah. Itu yang ditakutkan. Itu kalau kula jenengan nalika mikir anak sing diwedeni lek aku mati sok sing mbok pangan apa. Ya ta Bu nggih? Yo lah aku mati dipangan anakku kok apa sing golek lho. Allah sing rezekine anak kula jenengan, tapi ewa semono kula jenengan juga duwe keyakinan rumangsane awake iso ngopeni anak, rumangsane awake iso nyekolahno anak lan sak panunggalane. Dan iki mboten kena dipungkiri kangge kula panjenengan. Coba Nabi Yakub dipikirkan apa? Yang dipikirkan beliau adalah ma ta'buduna min ba'di, apa yang kalian sembah setelah kematianku nanti. Anak-anak yang sudah menjawab qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim
wa Ismaila wa Ishaqa ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Anak matur pun to Pak, mboten usah kuatir. Setelah wafatnya panjenengan kula badhe nyembah Tuhane bapak-bapak panjenengan, Tuhane Ibrahim, Tuhane Ismail, Ishak, ilahan wahidan, satu Tuhan yaitu Allah, wa nahnu muslimun, dan kita semua akan Islam, kita semua akan berserah diri pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jawaban anak sing ditakoni bapak mata buduna mimbati kados ngeten iki. Maka kita kembali kepada wasiatipun Luqman Hakim datang putranipun, oh putra baka biqadri hawaijika ilaih, nyembahlah pada Tuhanmu ukuran sepiro butuhmu datang Allah. Artinya kita diminta kontinu, karena setiap saat kulonnya saya butuh Allah, ada satupun manusia yang tidak butuh dengan Allah dalam setiap waktu. Kulon jenengan ini tiap wekdal butuh Allah, setiap saat butuh Allah. Maka karena kita setiap saat butuh Allah, maka ibadah secara kontinu, corong bahasa kita pengen ibadah sing istiqomah. Lek kalau sampean cek butuh Allah, ya ibadah sing istiqomah. Ngaji ya sing istiqomah, tahajud ya sing istiqomah. Oh nopo mawon lakonono kanthi istiqomah. Lek isih butuh Allah, karena selama sampean butuh Allah, ibadah ning Allah, nek ora butuh rasa ibadah ora butuh kok. Iku wasiat bapak ning gone anak, bahasa yang sangat bijak ibu-ibu. Yang ketiga, wasalisu i'mal lil akhirati biqadri ma turidul maqama biha. Wong tua iki lek pinter, bijak, lek ngomongi anak niku mboten menggebu-gebu, santai ngene iki. I'mal lil akhirati biqadri ma turidul maqama biha. Ngamalo kanggo akhiratmu ukuran sepiro kepinginmu manggon ning akhirat. Jajal amal ngamalo siralil akhirati karena akhirat, amalo kanggo akhirat biqadri kelawan kira-kira ne mongso turidu kang ngarepaken siral maqama ing mukim biha ing dalem akhirat sakarepmu le. Ngamalo kanggo akhiratmu ukuran sepiro lek musir manggon ning akhirat. Sapa arep pindah ke akhirat ora eneng. Akhirat pun puncaknya kita tinggal yang dinamakan abadal abadin, selawas ya desa akhirat. Maka bapak yang bijak lemuni ngene iki ngamalo kanggo akhiratmu ya rasa akeh lan ngaturaken ukuran wae sepiro butuhmu tinggal ning akhirat. Ya Allah, ora eneng ku tinggal akhirat batasan mboten enten. Setiap manusia akan tinggal sak lawasing lawas wonten akhirat, yang artinya kita dituntut ibadah terus. Karena kula sampeyan kon golek sangu sakake-ake, mergo kula sampeyan arep mukim ning akhirat selawase. Mulane kula sampeyan kon ibadah terus, kon golek sangune akhirat, mergo kula sampeyan badhe manggon wonten akhirat selawase. Selama-lamanya kita akan tinggal di akhirat. Lah kok bapak lemuni kok ngene jare Luqman Hakim. Ngamalo kanggo akhiratmu Kang, ya ukuran wae akeh sepiro lek musir manggon ning akhirat. Ini kan simpel sekali Ibu. Padahal kula sampean sapa to sing arep ana batasan manggon ning akhirat Selawas artinya kita harus maksimal untuk dalam rangka beribadah. Napa nggih ikmali dunyaka ka'annaka ta'isu abadan wa'mal akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Sehingga ibadah mboten tanggung-tanggung, artinya ibadah sing maksimal. Ibadah semang-semang, ibadah kok tanggung-tanggung tenanan, nyemplung tenan, ibadah masuk tenanan, aja ragu-ragu. Nyemplung maju sok kudu ora. Iya iki. Lek golek sangu sing tenanan, nek nyemplung ibadah yang ibadah sing tenan. Nyambet gawe sing tenanan, ibadah sing temenan. Ikmal lidunya kakak anak kata isu abadan. Ngamalo kanggo donya
duniamu, carilah pekerjaan, carilah duniamu seolah-olah sama urip selawase sehingga tidak ada malas kita bekerja. Dan juga wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan, beramallah untuk akhiratmu seolah-olah engkau esok akan mati. Hingga orang yang berpikir panjang sesaat mati, masya Allah, maksimal ing dalam istighfare, maksimal ing dalam sholawate, maksimal ing dalam kalimah thayyibahe. Upama wong ngerti esok dipundhut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini bahasa yang luar biasa. Artinya apa? Dituntutlah seorang anak lek ibadah sing mempeng ya tapi tidak dengan bahasa seperti itu. Dengan bahasa yang lembut, bahasa yang luar biasa bermatakin ubud lil wa'mal lil akhirati biqadri turidul maqam biqadri ma turidul maqam biha. Ikilah wong sing pinter ngamal kanggo akhiratmu syukuran wae sepiro lah kepengin manggon ning akhirat. Dan ning dunya sesuk ngalih Bu, tanpa akhirat pun deket ngalih tidak bisa berpindah lagi karena akhirat ghoyah pun patok manggon ning akhirat. Mulane kita tahu akhirat di perjalanan yang sangat lama, tinggal yang selesai butuh sangu sing akeh banget. Artinya dituntut ibadah sing maksimal. Ibadah sing maksimal ya ojo linci ibadah sing maksimal ya ora. Jadi bahasa lembutnya. Yang keempat apa wasatul yang kewarabiul liyakun sughlaka. Liyakun becik ana apa sughluka fi fakira qabatika minan nar malam tazarlakan najadu minha. Ini bahasa yang indah juga. Yang keempat, hendaknya kesibukanmu fi fakira qabatika ing dalam kapecate awak sira minan nar neraka malam tazarlakan najadu minha. Yang artinya begini, hendaknya kamu sibuk untuk mencari keselamatan dirimu dari api neraka. Tapi ya niku mau malam tazhar lakan najatu minha, selagine awakmu rong genah selamat saka neraka, ya usaha maksimal ing dalem ngedoi larangane Allah. Lihat suhzuka fi fakaki raqabatika minan nar. Hendaknya kesibukanmu untuk menyelamatkan dirimu dari api neraka selama Anda belum tahu persis selamat atau tidak dari neraka. Lah ngerti selamat ora usah. Lah saniki sapa sing ngerti lek kula sampean selamat neraka? Iya, sapa ngerti lek kula sampean matine husnul khotimah lah mboten sing pirsa sih. Maka bahasa Bapak Lukman kados ngeten iki hendaknya kesibukanmu dalam menyelamatkan diri dari api neraka itu ya selagine sampean durung genah ae lek kowe selamat saka neraka. Tapi lek genah selamat ya ora usah nemen-nemen nyanto kowe selamat ae lho nyapa lho. Artinya apa? Artinya jauhi kemaksiatan semaksimal mungkin. Aja wani-wani nglakoni maksiat, aja wani-wani durhaka ning gone Allah lek awakmu rong genah selamat saka neraka. Ya Allah, tuh bahasa wong tua yang ini. Jadi serem tapi indah di mata anak-anak itu. Iya ya Bapak kok iso wasiat sing koyo ngene. Jare anake mesti ngoten. Lah ya sapa lho Pak sing wis ngerti selamat kon neraka, urung eneng Pak sing ngerti. Lah iya, Bapak kan omong hendaknya repotmu, sibukmu nyelametno awak saka neraka kuwi lek selagine sampean urung genah selamat saka belum tahu persis dengan diselamatkan dari neraka, ya usaha sing maksimal. Berarti kita berusaha ojo sampai ngelakoni perkara, jangan sampai melakukan hal-hal yang mendatangkan murka Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang artinya apa? Jauhi larangannya. Jauhi larangannya dengan maksimal. Soalnya menjauhi larangan bukan main-main nih. Ketika kita menjauhi larangan harus mastata'tum, ora mastata'tum nih. Kita kon tenan-tenan sungguh-sungguh nih menghindari larangan. Yo ora kena DDR. Oleh mendem Pak. Masa ora oleh DDR ora oleh. Oh mendem mau DDR ada DDR Pak. Enggak boleh, kita harus ketika menjauhi larangan kita maksimal berusaha betul. Kecuali hal-hal tertentu, contohnya darurat, dan darurat itu nanti omongne hal ketika hal darurat tidak bisa diganggu gugat. Karena ada kaidah fikih ad-daruratu
tubihul mahdzurat. Contohnya ngombe arak mboten oleh, Pak, mboten oleh, sithike ndak oleh. Titike lho Pak, ndak oleh ya ndak oleh. Zina Pak, zina titik tok ndak oleh. Dia mau ora oleh ya ora oleh, ndak titike lho Pak. Ndak oleh ya ora oleh tenan. Tapi ketika bicara khamr, ya, ketika kita bicara khamr bahwa khamr hukumnya lah haram. Tapi tatkala kondisi darurat, contoh darurat adalah begini. Ketika kita makan sereten, ya, tidak ada air apapun kecuali khamr di depan kita, maka demi menyelamatkan nyawa, Anda diperbolehkan untuk minum seteguk arak untuk nglenderaken panganan sing nyeret di tenggorokan niku. Lho iku ukurane nek ora ngombene mati lho, darurat sampean. Lah sekiranya ngombene ra mati ya aja ngombe. Wah, iki ra tau ngombene mati aku wong sereten tenan iki, klikik-klikik tenan iki. Ya, silahkan Anda minum khamr enggak masalah. Tapi hanya seteguk untuk dalam rangka nyurung panganan sing ning gorokan ben teko. Lah enenge mek kuwi tok, ora yang liyane. Lah itu namanya ad-daruratu tubihul mahdzurat. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini artinya maksimal kita disuruh untuk menjaga, menjauhi apa yang dilarang Allah. Lek sampean iki wagane cara wong Jawa Timur, lek sampean wagane urung genah selamat kon neraka yo maksimal loh. Ya lek Musa ngedoi maksiat sing tenanan penake ngomong ngoten. Maka bahasa Luqman Hakim katanya tadi, hendaknya kesibukanmu di dalam menyelamatkan diri dari api neraka, ya selagi Anda belum tahu persis bahwa Anda akan sampai neraka. Tapi lewat selamat sakarepmu. Ya sapa lho Pak sing ngerti sapa selamat saka neraka. Yang keberapa? Yang kelima. Yang kelima, wal khamisu liyakun jara'atuka 'alal ma'asi biqadri sabrika 'ala adzabillah. Ini wasiat yang sering saya sampaikan pada majelis taklim di mana-mana, saya sampaikan juga ini. Kan kita bicara anak, maka wasiat orang tua pada anak dibutuhkan betul. Bimbingan orang tua kepada anak betul-betul dibutuhkan. Kalau sampean ra iso ngopeni anak pasrahno karo kiai anak sampean, ora iso ngopeni pasrahno kiai, lek kiai ora mek ngulang tapi asale ndongakno kiai ning gone murite niku tenanan. Insyaallah anak kula sampean dadi pasrahno kiai, insyaallah dadi bocah sing bener. Wasiat yang kelima adalah liyakun jara'atuka 'alal ma'asi biqadri sabrika 'ala adzabillah. Hendaknya keberanianmu liyakun becik ana apa jara'atuka kendel sira 'alal ma'asi sekemaksiatan biqadri sabrika ukuran kelawan sepiro sabarmu 'ala adzabillah ing atase siksane Allah. Ibu yang dirahmati Allah. Niki Bapak lek bijak. Hendaknya keberanianmu di dalam melaksanakan kemaksiatan ukur saja seberapa sabar kamu dengan siksaan Allah. Sapa sing kuat nahan siksane Allah? Ora ana sing kuat. Lek sekiranya awakmu kok betah disiksa Allah, ya silahkan kamu maksiat tak kendelmu, tak karepmu wis lek sekiranya awakmu kuwi betah karo siksane Allah. Ya Allah. Siksane Allah neraka sering kula matur jenengan kados ingkang dipun critakaken wonten kitab Suriyah, Nabi Muhammad nangis gero-gero gara-gara dipun sumerepaken siksa jurange neraka, nangis pirang-pirang dina. Fatimah kon ngeneng-ngeneng malah nangis pisan. Abu Bakar takon, "Neng apa lho Mas jane mah nangis pisan?" Dan terusnya betapa pedihnya siksaan neraka. Lah iki lak wis digenahno, ora neng wong kuat ngelawan apa sing jadi siksaan Allah kepada hamba. Wis ora apa-apa, diobong ora apa-apa, ora neng pun tidak ada orang yang bisa mengelak dari siksaan Allah, tidak bisa. Tak satu pun orang yang bisa bertahan dengan siksaan Allah, mboten enten sanggup. Maka kata Nabi qadri sabrika ala adzabillah, syukuran sepiro betahmu ning gone ngadepi siksane Allah. Artinya tidak ada satupun orang yang akan sanggup menghadapi siksaan Allah, yang artinya sabar itu sanggup menghadapi siksa ra loro ra krasa mboten enten tanpa pitulunge Allah. Artinya apa? Jangan kamu berani-berani
melakukan kemaksiatan. Kalau Anda masih belum sanggup menghadapi siksaan Allah. Intine kaya ngoten. Yang terakhir, yang keenam, wasatisu idza aradta an tu'siyallaha fadlub makanan la yarakallahu wa malaikatu. Yang keenam, idza aradta nalikane ngarepaken sira antuk sia ing yen to maksiat sira Allah ing Allah fatlub mongko golek sira makanan ing panggonan layara kang ora bakal ningali ka ing sira sapa Allahu Allah wa malaikatuhu lan malaikate Allah. Bapak ini bijak ya kaya ngene, santai tapi luar biasa ini wasiat niku le. Jikalau engkau ingin bermaksiat, silahkan maksiat. Tapi Bapak pesen, carilah tempat di mana Allah tidak mengetahui kamu bermaksiat beserta malaikatnya. Ya Allah, Bu. Ini betul terkenal ini dawuhipun Luqman Hakim datang putrane detik-detik ngindal wafat nih. Amma hadratul wafat niki bener-bener terkenal nih dawuh-dawuh niki. Silahkan kamu maksiat. Awal pengen maksiat, kalau Anda ingin bermaksiat, nak, silahkan maksiat. Ukurannya cari tempat yang dimana Allah beserta malaikatnya tidak mengetahui tempat di mana kamu maksiat. Tapi kamu sudah menemukan tempat itu, ya jangan. Artinya apa? Kita tidak boleh sesekalipun melakukan kemaksiatan kepada Allah. Kenapa? Tak satu pun manusia yang akan lepas dari pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilayya marji'ukum fa'unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Qur'ane. Ilayya marji'ukum fa'unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kepadakulah kalian semua akan dikembalikan, kata Allah. Setelah Anda dikembalikan kepada saya, kembali kepada saya, fa'unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Maka aku akan menceritakan atas apa-apa yang kalian lakukan. Aku akan memvideo apa yang menjadi haliahmu, apa yang menjadi amalanmu selama mukalaf sampai teko mati tak setel ning ngarepe sampean, sehingga tak satupun manusia bisa mengelak dari setiap kemaksiatan. Di mana kita tinggal, di mana kita melakukan kemaksiatan, semuanya akan menjadi saksi para jamaah yang dirahmati Allah. Jenengan pernah masa neng Taipei? Taipei besok akan jadi saksi. Inggih Gusti, kula niki Taipei pernah melihat orang ini bermaksiat di Taipei. Saya saksinya, saya bumi di sini bilang gitu. Masya Allah. Mulai bulan nang omah ada tempat digunakan untuk berzina. Ya Allah, malaikat ngelaknat kewan sing eneng termasuk tikus sing omah kuwi mang sing ngerti ana wong zina nang omah niku wau melok ngelaknat kabeh. Artinya bukannya zina, orang yang melakukan perbuatan dosa wis dilaknat kabeh mbon panjenengan. Ya. Maka dari itu ketika orang dikehendaki Allah jadi orang yang baik atau Allah menghendaki untuk mengampuni segala dosa orang itu, subhanallah, Allah lupakan hari yang kita lewati untuk bermaksiat. Allah lupakan bumi yang telah kita gunakan bermaksiat, sehingga bumi tidak bisa bersaksi, hari tidak pernah bersaksi. Hari ini ku keliwat sedina iki menjadi saksi loh, Bu. Ya, seperti yang kita kaji wonten kitab napa Bidayah, dino selalu matur ana yaumun jadid. Aku ini hari yang baru. Wa nahnu ala amalika syahid, dan kita akan saksi atas apa yang kalian lakukan.
Jadi iki dina niku sudah seksi, mulane lek wong niku mun bermaksiat ora iso menghindar dari kemaksiatannya ketika Allah cross check betul ndak kamu pernah melakukan kemaksiat, tidak ada yang bisa mengelak dari kebenaran itu. Termasuk bumi badhe nyekseni dina lan tanggal sing kula jenengan deng maksiat kuwi juga akan menjadi saksi. Maka ketika Allah menghendaki seorang hamba diselamatkan oleh Allah atau hamba dikehendaki Allah diampuni, Allah berikan lupa kepada buminya. Bumi ini lali. Bumi, kowe tau roh lagi maksiat. Duka nggih kok suke Gusti, katose mboten. Dilaknat karo Allah memang. Nah, makanya ya Allah, hanya ridho Allah yang kita cari. Kita hanya butuh ridho Allah. Ketika Allah pun ridho teng kula panjenengan pun, jangankan dosa-dosa kecil besar pun akan Allah lupakan ketika kula dan sami mendapatkan ridho. Dan apa yang dilakukan Luqman Hakim pada putranya semata-mata menggolek ridhanya Allah. 6 pasal dikatakan ilmul awwalin wal akhirin. Wong-wong dhisik sing selamat, wong sing keri sing selamat ya nglakoni apa sing diwasiatno karo Luqman Hakim. Lek kula sampeyan iso ngenyangi 6 perkara niki, terutama kita wasiatkan kepada anak-anak kita, insyaallah ilmune wong dhisik ilmune wong keri do selamat ya mergo duwe prinsip di dalam sebagaimana yang diwasiatkan Luqman Hakim kepada anak-anaknya. Jamaah yang dirahmati Allah, intinya adalah bagaimana upaya manusia untuk bisa menyelamatkan keluarganya masing-masing. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Maka anak kita, keluarga kita, istri kita, semuanya beban kita untuk kita selamatkan dari api neraka. Tentunya salah satu untuk kita menyelamatkan anak-anak kita dari api neraka adalah kasih dia ilmu agama yang baik, kasih dia ilmu agama yang luar biasa. Karena ilmu agama ini sebagian yang wajib dari hak orang tua yang harus diberikan kepada anak-anaknya. Maka saya katakan orang tua dikatakan dolim kepada anaknya ketika anaknya tidak dikasih ilmu agama. Insyaallah itu yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan sedikit yang kita kaji pada malam hari ini melalui acara Bu Emi Amai, muga-muga dari sababiyahipun putri ini pun dari putri ingkang solihah, atas duriah ingkang solihah, kapare panjang umur sehat selalu, kapare kinabul nopo ingkang cita-cita akan, khususnya umumnya kula jenengan dan putra putri kula panjenengan yang hadir di aula Wikusanaria pada malam hari ini. Muga-muga putra putri kula dan sami dipun selamataken saking Allah Subhanahu wa taala saking api neraka, dipun selamataken, dipun dosaken duriah ingkang saleh lan salihah, dipun dosaken putra putri ingkang gadah ilmu agami, ilmu Quran, ilmu hadis, ilmu fikih, ilmu napa kemawon, ilmu agama yang akan mendatangkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamda yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah, ma'arhad li qulubina wa abdanina, salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana, wa kun lana sahiban fi safarina ya Allah, wa kun lana sahiban fi safarina ya Allah, wa kun lana sahiban fi safarina ya Allah, wa khalifatan fi ahlina, wa khalifatan fi ahlina, wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka ya Allah imanan da'ima wa qalban khashi'an wa lisanan dzakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah, wa waladan salihah wa salihata wa ilman nafi'a wa amalan maqbulah wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila wa bihusnil khatimah. Rabbana
Rabbana ya Allah, Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana wa talamizana min ahlil ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli jahli wa ahli dhahir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikut hajatina wa hajatikum wa hajat ibu emi nggih. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kirang langkung pangapunten. Akhir kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.